Oke guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Subscribe. Kak, aku nak ngomong. Ngomong apo? Kenapo lah cowok aku tu cak cuek, cak berubah, cak tu nah. Oh, mungkin dio lagi ado masalah. Ado masalah dak kamu? Sudah, jalan dulu be. Kito jalan cak ini, keno marah cowok kau dak? Sudah. Jok, cewek kau. Mano, Jok? Ini. Ini. Ayo lah, dah kita. Jadi cak ini gawe kau selamo ini. Harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Oi, aku nak joget jugo, bukan nak megang kamera be. Ah, pegang, pegang, pegang kamera, pegang. Aku, aku, aku. Hai. Sini, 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 sini. Lanjut. Begadang jangan begadang. Eh, ngapo lagu ini ya? Ngapo lagu ini? Ngapo lagu ini? Kamu ngolak aku. Ah, babi kamu ni.